Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Ĩĩ, na nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, saa 3:30 sya ũtukũ kamũndĩlĩ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Na yu nĩ masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Tũsisye maũvoo ala makĩtĩka nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ Ũkamba, kaunti ya Kitui, Masakũ, Makueni na kaunti ingĩ kĩvathũkany'o, mũno mũno vala ve Mũkamba, nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩkwatany'a Mũkamba kuma ngalĩko sya kũya kũndũ kwĩtawa Kitui nginya ngalĩko sya kũndũ kwĩtawa Taita Taveta, na ĩndĩ Kenya yonthe kwa jumla. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 19 mwei wa 7 mwakanĩ wa 2021. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa studio nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Faith Mumo ũla ũnatongoetye KCPE mwaka mũthelu kũtetheka na cheki kya silingi 120,000. Esilĩlw'a elĩ ma ũng'ei kuma Mwingĩ kwĩkĩwa mwaki nĩ ene nthĩ. Mbunge ya Makueni kũneenanĩsya mũtalatala wa ngalĩ sya kaunti ila ngũũ. Na mũnini wa President William Ruto kwasya livoti ya BBI nĩ ngw'ũ. Vilingi wa maũvoo. Mwendwa mũsyaĩĩsya, tũneenanie kwĩsĩla 23915, mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na maũvoo aa o ĩngĩ makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Twĩambĩĩa maũvoo nĩ kana Faith Kawee Mumo, mũmanyĩw'a ũla ũnatongoetye mũtianinĩ wa KCPE mwaka mũthelu, ena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũĩvwa ndĩvi ya masomo nĩ ovisi wa CDF wa kĩlio ũmbunge kya Matũngũlũ ungu wa mũyumbe Stephen Mule. Faith aĩvĩwa fees w'onthe wa myaka 4 sukulunĩ wa Kenya High, vala ũmũnthĩ wanengwa cheki kya silingi 120,000 nĩ mũyumbe ũũ. O kavindanĩ kau, Mule nĩwaleana na ngewa ila ikwasya kana Faith nũkosete mbesa sya kũthi sukulu. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Ndoto o vamwe na mboya sya Faith Kawee Mumo, ũla ũnaĩ mũmanyĩw'a wa mbee nthĩnĩ wa mũtiani wa kĩlasi kya nyanya, no iendee na ũsũngĩwa ĩtina wa kwĩthwa vanaĩ ngewa syĩkwasya kana Faith nũkosete mbesa sya ũlika sukulu. Kwĩ ũmũnthĩ, mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwanengeleelya Faith cheki kya silingi 120,000 na kũĩkĩĩthya ene nthĩ kana masomo ma Faith nĩmekũendeea vate na thĩna. In Matungulu CDF, today we are issuing a check of 120,000 to Kenya High, whereby the school fees for 53,000 will be taken care of, and all what is she requires in school will be taken care of. Personally, I've spoke to Kenya High this afternoon, and they have agreed to receive the check and make sure that she gets everything for the next one year until we meet next year to make sure that we do another check for a whole year. Why are we doing this? We must encourage the young generation to make sure that they attain their dreams. I know Mom, she has been struggling with her, and we made a commitment as the leadership in Matungulu, with the entire CDF here and the community. We are going to be very proud to make sure that Faith Mumo cannot fail to go to school. Faith Kawee, ũla ũsũĩtwe nĩ ũtanu, easya kana nũkwĩkĩa kĩthito na kũĩkĩĩthya ndoto syake nĩsyeanĩa ĩtina wa kũlika sukulunĩ wa Kenya High. But I want to promise that I'm going to work hard when I go back to school. And I also want to promise everyone that one day I also make dreams come true for other girls. Wow. Because it's my dream. And I just want to thank God. I even can't believe I'm going to go to school. I just feel like it's like God. God loves me so much. Everything that I ever did in school was because I wanted to achieve all my dreams, and I want to thank God for each and everything that He has done unto my life, and to thank the entire Kenya for listening to my voice, because one voice makes a grand future in every girl in this Kenya. And I also want to promise that one day when I achieve all my dreams, I'll come back here. And I also want to thank everyone. And also, in future, I'll be among the people who will be there to support other girls and other boys in their education. And I will also do a lot that God knows that the Matungulu CDF have decided to do for me. Thank you. Thank you. O ĩngĩ, Stephen Mule nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ kana Faith nũkũsoma vate na thĩna myaka 4, o vamwe na amanyĩw'a ala angĩ metha maenda ũtethyo, na avya ya ĩtheka ngewa ila syĩkwasya kana silikalĩ na atongoi nĩmaemetwe nĩ ũsomethya syana imwe ta ii syĩkwenda ũtethyo. I want to thank the CDF team who have flagged us here for their efforts to make sure that Faith and the rest of the 75 needy students, they are going to school without interruption. And we are going to keep that promise for the next 4 years. Because as we don't have any issue, come 2022, we'll still be in this office. And we'll make sure that Faith and her colleagues, they will be heading to school. I want to say this. There are people of little faith, propaganda, men and women of propaganda. They thought that we are joking when we said that Faith will go to school. They will see for themselves today when we hand over the check of 120,000. Kenya High School have already agreed to make sure that that money is utilized well for the school fees and all what Faith requires to be in class by 2nd. And that's why we have taken these initiatives so early, so that she prepares herself, and the anxiety that she's in doom not to go to school, it does not arise anymore completely. Asyai ma Faith Kawee mena ũtanu mwingĩ ĩtina wa kĩo kyoo kwĩ silikalĩ kwĩw'ĩka na kũsomethya mwana woo. Inyia wake Faith Flora Mumo easya kana ve vata wa silikalĩ kũsisya syana ila ingĩ syĩ na mathĩna na kũinenge ũtethyo ũla ũtonyeka. Mimi ni mama ya Faith. Mimi nasema ni asante sana kwa Mungu. Na pili, ninasema ni asante kwa Matungulu members na our MP here. Nasema Mungu amambariki sana. Na vile wamekumbuka Faith, wakumbuke wale watoto wale wengine. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ nini ya Matungulu, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Twĩtiana na livoti ya ũtanu, tũkwatĩanĩe na livoti ya ũvuku, vala maovisaa ma volisi mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmeethĩwa na ĩvinda yũmũ kũvalaany'a ene nthĩ ala meĩ na ũthatu mwingĩ kavinda kala mekwendaa kũmoa esilĩlw'a elĩ ma ũng'ei. Maovisaa aa nĩmalasimĩkie kũtũĩĩkya mavuti kĩsevenĩ kũvalaany'a ene nthĩ aa, o tondũ Lina Mũsangi ũkũelesya nĩ kana ene nthĩ nĩmavĩvisye esilĩlw'a asu, o na kũtw'ĩka maovisaa ma volisi nĩmatatie ũndũ vatonyeka kũmasiĩĩa. Na ĩndĩ asu elĩ masembiwe sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 me na maũmĩsye mai ma mwaki. Maovisaa ma volisi mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmethwa na ĩvinda yũmũ kũvalany'a ene nthĩ ala me na ũthatu mwingĩ kavindanĩ kala makwendaa kũmoa esilĩlw'a elĩ ma ũng'ei. Esilĩlw'a aa elĩ nĩmawetwa ta meng'ete mbesa sokonĩ wa Mũtongombe, vala matĩwe mbaka mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na makwatwa nĩ ene nthĩ. Maovisaa ma volisi nĩmalasimĩka kũkũna isasi ĩũlũ nĩ kana ekali aa mavalane. Ene nthĩ aa na ala me na ũthatu mwingĩ nĩmamavũa na kũmakwatya mwaki vala maovisaa aa ma volisi malikile, ĩndĩ wethwa ekali aa measya nĩmanyamaĩtw'e mũno nĩ syĩko sya ũng'ei mũsyĩnĩ ũũ. Akwĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, OCPD mũsyĩnĩ wa Mwingĩ Peter Mutuma nĩwasya kana esilĩlw'a aa kwa masyĩtwa James Makau Kavive na ũla wĩna myaka 28 na Ngũmbaũ Musya ũla wĩna myaka 35 nĩmasembwa sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 me na maũmĩsye maingĩ mũno. O mĩtũkĩ esilĩlw'a angĩ ana ma ũng'ei Mwingĩ nĩmanavĩvisw'e na kũvikĩa kwasya mathayũ moo nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe. Kameme kaa nĩkaneena na amwe ma ene nthĩ ma mũsyĩ ũũ vala mavikĩe kwasya ta ũũ. Ve na ing'ei ilĩ syakwatwa Mũtwangombe siũng'ea kwa mũtumĩa ũmwe wĩtwa Rogers, na ĩla syonie nĩsyooneka syasemba, na ĩndĩ syaatĩĩwa mbaka syakwatĩwa vaa Mwingĩ town. Na nũndũ vaa Mwingĩ town andũ nĩmethĩĩtwe mevangĩte, mekalaa me macho. Kwĩ ila syoneka andũ nĩmasembany'a nĩsyo maikwata, maikwata syambĩĩa ũvũwa. Na syavũwa mũno mpaka o vakuvĩ kũawa. Na kĩla kĩna thĩna mũno nĩ ngalĩko ya usalama, na nĩtũkũlya silikalĩ ĩshughulĩke ngalĩko ya usalama mũno nũndũ ve na thĩna. Nĩkwĩthĩa yu ing'ei isu syĩng'ea na silikalĩ ĩ vaa, no kwĩthĩa ve action ĩkwosa. Kwoou nĩtũkwĩĩa silikalĩ, sana sana atongoi maitũ mathuthye silikalĩ ĩthĩwe yĩ serious. Na kĩla ngwenda ũweta nĩ ũpandenĩ wa ala moyaa na ala matishĩaa andũ angĩ ala mamomanza. Kwitũ ta wanabiashara twĩ na wia ĩla ũkilya wamanza o kanini, no kwĩtha mũndũ ũngĩ nake etelete kĩla wakwata oke ose. Yu ing'ei syĩthĩĩtwe siivĩvw'a almost weekly, na methĩĩtwe mosoma kĩu, na some of them nĩmethĩĩtwe mũndũ othi volisi na alekw'a, na kwĩtha mũndũ ũsu bado asyoka na ũkũka kũya ĩngĩ. Sasa hatujui wenye wanaiba inastahili wachomwe ama inastahili wafanyiwe nini. Nũndũ ithyĩ ta wananchi tũsomete lesson, lakini mo ala movĩw'e twamew'ĩa tei, mo meũtwĩw'ĩa tei, mesyoka o ĩngĩ makoka kũya o ĩngĩ. Kwoou kwa ala moyaa, nĩ ĩsomo kwenyu mwona kĩko kya mũthemba ta ũsu, ũketha mũndũ nĩwaĩkaa, na ũketha nĩwasoma, ndaketele kesa ũmũvikĩa kwake. Atwai ma kamota nĩtũendee naĩ. Nĩkwĩthĩa yu ona tũyamũka ũtukũ, wĩkũnĩwa customer simũ nĩ customer ũtukũ, na wĩsemba wĩkoma na kĩng'ei kĩkũkũna. Kwoou twĩmũkũlya silikalĩ, tafadhali, mũjaribu ũndũ mũtonya wĩthĩe nĩmwokĩlangya ngalĩko ya security, tũeke kũũmĩa mũno. Kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa vilingi wa maũvoo nĩ Lina Musai. Mwingĩ vĩndũkai. Mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwaasya kana ala makwenda kũvĩndũa katiba maĩle kumanwa na kĩu vyũ, aithingĩlĩla livoti ya BBI nĩ ngw'ũ. Ruto aineena ndambũkanĩ yake isionĩ sya kĩsũanĩ, nĩwaweta kwa oyu ndongoi syaĩle kũthĩnĩkĩa maũndũ ma kũkĩlya ũkwati na kũmina ũkya. Angelina Musee na ĩlivoti. Mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ĩvinda ya kũkĩlya uchumi vaa Kenya ta ĩvikie. Aiweta kana ala maendee na kũkitĩa kũalyũlwa kwa katiba vaa Kenya ta maĩlĩte kũlwa nũu. O ĩngĩ, Ruto nĩwaweta kana BBI ta ĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Aiweta ta ve na vata wa kũsisya na kũkitĩa maũndũ ala matonya kũete maendeeo na kũvikĩĩa kũmina ũkya vaa Kenya. Mambo ya viongozi itarudi nyuma, mambo ya wananchi iwekwe mbele. Mambo ya kubadilisha katiba irudi nyuma, mambo ya kubadilisha uchumi iwekwe mbele. Mambo ya kutafuta vyeo irudi nyuma, mambo ya kutafuta kazi na biashara tuweke mbele. Maneno ya kugawana mamlaka ibaki nyuma, mambo ya empowerment, kupatia mkulima uwezo, kupatia mfugaji uwezo, kupatia vijana uwezo, kupatia mfanyabiashara uwezo, ndio tuweke mbele. Aineena kavindanĩ kala aendee na kwĩkũnĩa maleve ndambũkanĩ yake kĩsũanĩ, vala watambũka kauntinĩ ya Kilifi na kauntinĩ ya Mombasa, Ruto nĩwaweta kana kwa oyuyu ũndũ ũla wĩ na vata nĩ kũete maendeeo nĩ kana kũkĩlya uchumi wa nthĩ ya Kenya. Inatakikana tubadilishe mjadala katika taifa letu la Kenya ili tuweze kufikia upeo mpya wa uongozi. Hatuwezi kufika hiyo kiwango ingine mpya kama tutaendelea na yale tulipanga pale nyuma. Na ndio tukasema the conversation must change in Kenya. Tukasema mjadala haiwezi kuendelea. Ruto, ũla etambũkĩte na ndongoi sya kĩama kya UDA, evo mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mũmbunge wa Kilifi North Owen Baya katĩ wa ndongoi ingĩ, na ila syavikĩĩa kũkwata kw'oko ũneeni wake wa kũkĩlya uchumi na kũweta kana alika ũtongoinĩ ta maũvikĩĩa kũete maendeeo vaa Kenya. Na amebadilisha mazungumzo, sasa ni mazungumzo ya mambo ya uchumi. Na sisi watu wa Kilifi, sisi watu wa Kilifi tunaongea na naibu wa rais na tunamwambia maneno yetu, na sisi tuko karibu na yeye na tunapanga serikali inayokuja ya 2022. Hawa wengine hawa wakaribie karibu, kwa sababu tumeona hawana ajenda. Ajenda yao ilikuwa ni vyeo, na mpaka leo bado wanazungumza hayo maneno hayo. Mmoja peke yake ambaye ameshatoa ajenda yake ya kiuchumi katika taifa letu la Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Nake seneta wa kaunti ya Meru, Mithika Linturi, nĩwaweta kana kĩama kya UDA ta kya kĩla mũndũ na akũlya ene nthĩ mavikĩĩe kwĩyũmĩlya na kwĩyandĩkĩthya na kĩama kĩu. UDA ambayo ndio chama sisi tunajenga ni shopping mall ya kila Mkenya. Mkenya aingie hapo na kazi yake ya bodaboda, kazi yake ya matunda, kazi yake ya supermarket na kila kitu, sababu hii ni nyumba itabeba kila mtu wa mwisho, kila mtu yeyote. Kwa hivyo chama yetu ni UDA. Ũu wooka ĩtina wa ũneeni wa ndongoi ya kĩama kya ODM Raila Odinga mũthenyanĩ wa ĩyoo kũweta kana BBI yokw'o. Raila anawetie ũu kavindanĩ kala ũnavikĩte mathikonĩ ma Hassan Chitembe, ũla ũnaĩ wa kĩama kya ODM. Nimeambia watu pale ya kwamba tulileta BBI ili tuweze kuleta marekebisho ya kisheria na kikatiba, tuweze kukumbana na yale shida ambayo ziko katika taifa letu. Hiyo BBI imependekeza eneo hii ya Kwale kuongezwa viti vya bunge tatu, yani three constituencies ambazo zilikuwa nakuja eneo hii. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Angelina Musee. Twĩtiana na ũteti tũkwate maũvoo makonetye ũima wa mwĩĩ, vala ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma manasi na matakĩtalĩ, Kenya Union of Clinical Officers, nĩmatũla mũtĩ kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF nũndũ wa kũtuma silikalĩ ĩselesya kwambĩĩw'a kũtũmĩwa kwa mũvango wa ũiiti kwa onthe, kana UHC. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ. Muutĩa kũkony'a ũtongoi na ũthũkũmi wĩna wĩthĩanu kĩnandũnĩ kya ũiiti kya ene nthĩ, NHIF, no ũendee kwongeleka. Kyama kĩnene kya maovisa ma iliniki, KUCO, yu nĩkyaumĩla kũteta kũvathũlwa nthĩnĩ wa walany'o wa ũiiti kwĩsĩla NHIF, kĩiweta kana awau na ene nthĩ nĩ avate mwanya wa kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ ma kyama kĩĩ. And this is what the ministry said that and gave directive that the NHIF insurance pre-authorization form must be able to allow all clinician, that is the clinical officers and any other medical practitioner offering services, to do pre-authorization without any hindrance. And that has not happened. And that directive provided for two things. That number one, NHIF declares hospitals owned by clinic officers and registered by Clinic Officers Council for the purposes of NHIF. Number two, that they allow the pre-authorization or they permit the requests by clinic officers so that they can render services and then they'll be paid later. Maovisa aa ma iliniki meweta kana ĩtambya ya kũmavingĩa nthĩnĩ wa kũtwaĩĩsya ũiiti ungu wa NHIF nĩ ũvathũkanu na walany'o wa ũiiti wĩthĩanu kwa ene nthĩ onthe kana UHC, na ũla silikalĩ ya Jubilee yĩthĩĩtwe ĩsukumĩĩa ũtwaĩw'a masivitalĩnĩ kauntinĩ syonthe. We have heard stories of how Kenyans have suffered because they have not been able to access services that they require because of National Hospital Insurance Fund, because of their limitations and bureaucracies that have been put there to benefit a few. Nĩ kumanwa na mathĩna aa vala yu KUCO ĩvangĩte kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kwambĩĩa wakana ũũ no kana kũsukumĩĩa silikalĩ kwĩsĩla mbunge, mũvĩa wa ũiiti na ovisi wa mũsumbĩ yĩtaa ene nthĩ kuma kwa kĩla meũweta nĩ andũ ana ala meenda kũmavata na kũmavena ene nthĩ aki na ũthasyo wa kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ kana iliniki sya wendi woo. NHIF was supposed to ensure two of them. One is affordability, and that is why by paying your 500 or whatever you pay, you are supposed to access services. The other thing is accessibility, and that is why NHIF is supposed to ensure that wherever you are, in the last village in this country, you have a hospital that has been declared so that Kenyans can be able to access these services. Maovisa aa yu meenda board nene ya NHIF ĩnenge ndaĩa mĩao na mawĩw'ano ma athũkũmi ala methĩĩtwe vo no kana kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti wĩna wĩthĩanu na kwĩanana na wendi wake. This is corruption because there is no an act of parliament which is senior or rather superior to the other. And once we are provided by the Clinical Officers Act number 20 of 2017, there is no any act that is superior to this act. And this is the act that we want to ensure that it is fully implemented. And we do not deny any other person registering. And if they do, let them do according to the law. We must be able to come together, all of us as Kenyans, because NHIF belongs to us, so that we can liberate our social insurance that is supposed to guarantee us the three pillars of NHIF. Ndilivotia vilingi wa mauvoo kuma va kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtiana na Mwaka, tũkwatĩanĩa nake Boni Mũtĩsya, vala ũkũtũelesya kana ndeleva, athũkũmi na ene maloli kuma Tala nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmatĩsya kũtwaĩĩsya maandamano ĩtina wa kĩla meũteta ta kũtũmĩwa naĩ nĩ athũkũmi ma kanzũ ala mosanasya koti kauntinĩ ya Masakũ. Nĩmaelesya ta makwĩtw'a ilovia mbingĩ ngalĩ siendee na kũthũkũma wĩa wa mbesa nini. O ĩngĩ, nĩmasya kana amwe ma athũkũmi ma kanzũ nĩmeũmakũnaa na kũmavena simũ meethĩa mate na mbesa. Mateleva na athũkũmi ma maloli mũsyĩnĩ wa Tala nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩmaĩlangĩlye wĩa woo kwa kũtheengy'a makoti na kũkany'a athũkũmi amwe ma kanzũ ala methĩĩtwe maithũkũma ũvathũkanu na mĩao ĩla mathĩwe kũthũkũma. Ngalĩ koti ũla ũkeĩwĩva, ngalĩ ĩkeĩwĩva koti mũnene, nũndũ kwa mwai nĩtĩkeĩwĩva almost ngalĩ ĩmwe ĩkaĩva 100,000. Na tĩikũlya ĩ, yo estimate na ĩloli yĩla yĩvĩtĩte vaa lelũ, kyo kĩla kyaĩle ĩva koti mũnene nĩ kyaũ? Nũndũ ta ballast tĩkeĩwĩvw'a 2,000, na vala ũtwaĩte, wĩthi ũkethĩa ngalĩ yatialĩlwa ĩ 1,000, na ũyĩthĩa ithyĩ ta tĩ transporter tũina kĩndũ. Kwoou tĩyũkũlya silikalĩ ya Masakũ, nũndũ ithyĩ tĩ ready tĩmĩtetee, yũke naitũ yamba ũmanya thĩna itũ wĩ vaa nĩ mwaũ, nũndũ mũndũ ũla tĩetewe vaya ovisinĩ, ona wathi vo ndeenda ũkũneeny'a. Yu wathanthatũ naendie vo namwĩsũva mũthenya mũima, neetw'a 27,000. Athũkũmi aa nĩmaelesya woo ũla me naw'o ĩtina wa kwĩthĩwa maitũmĩwa naĩ ta kũvũwa na kũvenwa simũ syoo mate kwĩthukĩĩw'a. Na andũ asu nĩmangwatĩie Masakũ na navũwa mũno, na naenda vu ovisinĩ kwoo, ndanamba ũĩva mbesa ila natw'ĩkie ngũĩva. Nĩnakũlilye mũnene ũla waĩ vo, namũkũlya, "Ĩ, andũ aa mena right ya ũkwata mũndũ na maikũna?" Mũnene ũsu ambĩie, "Nĩmaekee." Na ũmwe katĩ ka ala mangũnie me kũũ Tala, na methyũũka kũũ na ngalĩ isu yũke ũtũthĩny'a vaa tĩtwaĩte material kũndũ. Me o vaa Tala, na andũ asu me na ngũlũ mbingĩ mũno, meũtũtũmĩa naĩ. Tĩenda, mekwata mbaka sitelingi ũtwaĩte ngalĩ, makakwĩa twaa ĩloli, kana ũyũĩĩte. Ĩsu right ya mũndũ ũsu akea mũndũ kotĩ syana. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, Cosmas Ngule, nĩwamakũlya ma kanzũ methĩwe maithũkũma kwa nzĩa ila syaĩlĩte na kũsũvĩa mwene nthĩ vate kũmũvinyĩĩa matĩĩe mĩao ĩla yalanĩtw'e. Wĩ nthĩnĩ wa operation sya ngalĩ, tafadhali wĩthĩle ĩloli ĩtaĩvĩte, wapatie nafasi walipe cess. Lakini kũkalaata, kĩeleelo kitũ ti kũpunish mwene nthĩ. Nũndũ ĩla wakwata ĩloli ndatĩka 5 avika vandũ wa 30,000, 50,000 ĩ, na ĩloli yu ĩthũkũmaa 8,000 per day kana o 7 ĩ, mũndũ ũũ akesa kũĩva ngalĩ. Kwoou, wĩasya wa mwene nthĩ nĩ kana atĩĩ, na vata wa account nĩ tũĩvĩthye cess kana kĩla kĩkwĩtwe nĩ ĩloli. Tũnenge mwanya mwene ngalĩ, etha nĩweethĩla andũ ma kanzũ matevo, ĩla weethĩanwa nake nĩwe mwanya wa kũĩva kyaũ? Cess, na ta mũtongoi ũsakũĩtwe nĩũngamĩte na kĩu na nĩemete vau. Na ĩla ĩngĩ nĩnaneenie twasya tũyĩtĩkĩla tũtũmĩwe naĩ twĩ kũu kwitũ Tala. Nĩ lasima athũkũmi ala twĩ namo methe me friendly na mwene nthĩ, na etha vaitonyeka twose ĩtambya yĩla yaĩlĩte. Nũndũ no tũũngamye o wĩa, tũka make sure nĩtwaetewe mũndũ kwĩw'ana na mwene nthĩ wa kũu Matũngũlũ. Vai mwĩao waĩtye ũu o na kũmũvena simũ. O ĩngĩ Ngule nĩwamakũlya mateleva namo maumanwe na mĩtuo mĩthũku na kũeka kũsemba na kwĩvitha o kavindanĩ kala makwatĩkana na makosa. Ĩla waũngamw'a no mũsikalĩ naku ndũkasembe. Nũseo ũũngame. Saa mbingĩ ndeleva sitũ nĩsyĩtha syĩ o na tabia ĩsu. Nĩwaũngamw'a na ũkĩta ũsembya ngalĩ. Kwoou nenyu ĩla mwaũngamw'a tũatĩĩe o mĩao. Ũmanthi nĩ ũndũ wa vata na kaingĩ nzĩa ila tũtũmĩaa nthĩnĩ wa ũmanthi syĩthĩawa syĩ sya vinya, ta kũthũkũma na ngalĩ sya mũthanga nũndũ wa vinya na kwĩkya mavia nĩ ũndũ ũngĩ wĩthĩawa wĩ mũito. Ĩndĩ, ĩla twongelwa maũmũ maingĩ, ta mwene nthĩ nĩwĩthĩawa aivinyĩĩka. O na ũu wĩ vo, mateleva nĩmathana kana nĩmekũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mĩvyũ ethĩwa mo maikwĩthukĩĩw'a. Na andũ ma transport ĩtĩamũĩte, ma Tala, na ĩmwĩsawa na lalĩ ĩla tĩtha tĩvangĩthĩtye tĩũkũna. Tĩkũna kuma Tala tĩvangĩte maloli mpaka Kangundo. Kenda mũmanye andũ ma transport tĩthaa tĩvindĩtye na nĩtene. Aya, kĩla kĩngĩ, Tala ndwĩsaona mũndũ mũandĩke wa Tala. Andũ ala makolanĩtw'e vaa makolanĩtw'e Masakũ. Namo andũ maitũ ma area, vai mũndũ mũandĩke ona ũmwe. Kwani ithyĩ no tĩkũnĩte kula, na andũ aa makolanĩtw'e vaa meosa sesi, nĩ ma siasa onthe, na itũ no tĩkũnaa siasa. Kwani ithyĩ tamiosa kwĩwa andũ ma area nĩkĩ makaandĩkwa kwa kanzũ? Mũtongoi TV kuma mũsyĩnĩ wa Tala sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ nĩtawa Boni Mũtĩsya. Livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya nĩyo kwamba ũndũ wa nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee vilinginĩ wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nũndũ vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo twĩ na maũvoo mbeange mevo, maũvoo meũkonia kĩsomo. Kwoou nĩnzyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsoo mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyatie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Hapa tunataka kukupatia kitu inaitwa home makeover worth 200,000 Kenya shillings. Congratulations. Unataka kufanya nini na hii 200,000? Nataka kufungua biashara ya nguo. Sasa sahii ni business woman anaitwa Daisy. Unataka kuifungua wapi? Bomet Town. Bomet Town. Eh. Hapo utafute kanyumba kazuri ya kuuza manguo. Ndio. So hiyo boutique tuita Sijui Daisy Lotto ama. So watu wa Bomet, Daisy Lotto Boutique. Fantastic Boutique. Iko pale Bomet Town. Ina come through very soon. Furaha yetu ni kuona tumesaidia mtu kutoka mahali, amemove kwa mahali better kwa maisha yake. Ndio. Biik kyok chebo gaa, ongechesan Lotto. Biik kyok chebo gaa, ongechesan Lotto. Ongeboiboitu ak kechesan Lotto. Bas, hiyo ni kumaanisha changamka, cheza Lotto. Changamka, cheza Lotto. Saa 4 kamũndĩlĩ sya ũtukũ, mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wendee na ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩendeea nĩ kana minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Professor George Magoha kwa ĩvinda ĩngĩ nĩwasyokea ũneeni wake wa kana syana ila iteĩvĩte ndĩvi ya sukulu ikakũe kuma masukulunĩ. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Magoha nĩwaasya kana silikalĩ nĩvathĩte silingi bilioni 17 kwa masukulu ma mũsingi na bilioni 50 katonyo, kana 59.5 kwa sukulu sya sekondalĩ. Angelina Musee na ĩ ngewa kwa wĩthĩano. Minista wa kĩsomo Professor George Magoha nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ alimũ ala makũvikĩĩa kũlũngya syana ĩtina wa sukulu kũvingũwa kyumwanĩ kyũkĩte, na amakũlya mavikĩe kũĩkĩĩthya kana sukulu syonthe nĩsyaatĩĩa mawalany'o ala maumĩtw'e ma kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa ĩkua ya corona. Mine is then to ask the teachers that since they have received all the money for last year and they received it towards the end of the term, they should make sure and ensure that all schools are ready with the COVID protocols and all the other things that they should have. They have no reason to surcharge any child, and we shall be very, very firm in our actions if you find that you are surcharging a child. For example, I found yesterday there's a school that is asking a child to pay 11,000 shillings for lunch in a primary school. That is horrendous and we are going to deal with it. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩtina wa kũkomana na ataaluma ma kĩsomo, nĩwaweta kana silikalĩ ta yĩkĩte mĩtalatala mbaĩlu kũĩkĩĩthya sukulu nĩsyavingũwa kyumwanĩ kyũkĩte. O ĩngĩ, Magoha nĩwaweta ta makũĩkĩĩthya kana syana syonthe ila inaminie kĩlasi kya nyanya nĩsyũvikĩĩa kũthi sukulu sya sekondalĩ. We are going to be on the lookout to ensure that no child is disadvantaged. As far as the 100% transition is concerned, I was with CS Matiang'i this morning. We are going to continue to mop every child that did KCPE and take the child to Form 1. In addition, we shall mop up any other child who was out of school and take to the appropriate level of schooling that the child wants. O ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ ta yumĩtye kĩmanza kya silingi bilioni 17 kwa sukulu sya primary na bilioni 59.5 kwa sukulu sya sekondalĩ. The government has now given all the money that was required, over close to 17 billion for the primary school sector and 59.5 billion for the secondary school sector for the year 2020. As we prepare now to reopen, the PS is here. We are ready to go. The first term infrastructure, the first term money will be given as soon as IFMIS is open. O ĩngĩ, Magoha nĩwakũlya asyai maikethĩwe na kĩthikii kya kũĩva ndĩvi ya sukulu. Aiweta ndĩvi ta ikũtheeswa kwĩanana na wiki ila syana ikwĩthĩwa syĩsoma tamunĩ ũkĩte. Catering for all manner of things. So again, as far as 75% of secondary schools are concerned, there is no fee that is required, except again perhaps for uniform and lunch, which should be voluntary according to whether you can afford. The fee that they are talking about is for boarding schools in secondary schools, which only translate to 25%. And as you are aware, we have already dressed down that school fee by a proportion because the terms are going to be reduced from 39 to 30 weeks. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩtiana na kĩsomo, twone maũvoo makonetye ũteti, vala kavinda kaa kyama kya Jubilee kĩendee kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna. Mũyumbe wa Kapsaret, Oscar Sudi, nĩwasya kana thĩna ũla wĩ nthĩnĩ wa kyama kĩu ũetetwe nĩ President Uhuru Kenyatta. Sudi aineenea Kibwezi ũmĩlonĩ wa sua kyathĩnĩ kya mathiko, nĩwaweta kana aatĩĩi ma mũnini wa President Doctor William Ruto makũithiwe kuma kyamanĩ kĩu, ĩndĩ kana President Uhuru ndaavikĩa na kũneena kĩndũ na nĩweesĩ maikũithiwa. Kennedy Mũlinge na ĩ ngewa. Oscar Sudi, ũla nĩwe mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kapsaret kĩla kĩ Rift Valley, nĩwametũla mũtĩ ndongoi ya kyama kya kĩũteti kya Jubilee na ũla ũngĩ nĩ President Uhuru Kenyatta kwa kũaanĩka na kũvalũka kwa kyama kyu, kĩndũ na kĩla waweta ta kyatumie we na ndongoi ingĩ me vo mũnini wa President kũthama kyamanĩ kĩu. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kamũlalanĩ, Kambu Kĩbwezi mwĩlonĩ ũsu wa kauntinĩ ya Makueni, mũyumbe ũũ nĩwoneka aikosoa ala mena ĩsũanĩo kana mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Raphael Tuju na David Murathe nĩmo maetete mawanĩko aa kyamanĩ kĩĩ vala waweta kana umo wa ngusanĩsyo ii timo. Nimeona wale walitufukuza kutoka Jubilee, sasa wanataka tena kujifukuza hao wenyewe. Nilikuwa naona juzi Kanini Kega na wengine wanaanza kulaumu Tuju na Murathe. Na wakati walitufukuza sisi hatukulalamika na hawakulalamika. Mimi nataka nikuambie wewe Murathe na Tuju, sisi tunawaunga mkono. Kwa sababu shetani iliwaingia, hamkuwa mkiona ni sababu gani mnatufukuza. Sasa naona akina Kanini Kega wanataka kuwafukuza, hapana. Shida kubwa ya Jubilee sio Kanini Kega, sio Atwoli, sio Murathe, na sio Tuju. Aineena kũtũmĩa nthimũ nĩwaweta kana mathĩna ma kyama kya Jubilee mayumanĩte na ngethi ya handshake katĩkatĩ wa Raila na President Kenyatta, ĩndĩ mathĩna aa nĩ kumana na maonany'o ma President Kenyatta kũvathũla imwe sya ndongoi kyamanĩ kĩĩ. Wewe ukiwa mzazi, uko na bibi na watoto 10, alafu uende upate mpango ya kando, ako na watoto tano, alafu uache watoto wako na uende uishi na mpango wa kando, alafu Mungu akasaidia watoto wako, kwa sababu uliwawacha hata huwaongeleshi, wakaanza kunawiri kibiashara, wakasoma, mama yao amehangaika na wao, wakifaulu, unaanza kusema ati, "Oh, hawa watoto sijui walikuwa wangu." Hiyo ni ukweli. Shida yetu ya Jubilee sio Raila Odinga, sio mtu yeyote. Shida yetu ya Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kavindanĩ kau nĩwamenda ateti kũkũna ũteti ũtetheesya mwene nthĩ, aikosoa ndongoi ila syĩkwĩka ũteti wa mĩkavano. Tujifunze kuomba kura kwa sera. Kuja usimame hapa, ambia watu wa hapa, "Mimi mkinichagua, nitafanya hii na hii na ile." Si ni kweli jameni? Lakini usikuje usimame hapa uanze kusema, "Huyu Jessica mguu wake ingine ni mfupi. Sijui alifanya nini." Na ndio unaona hapo ndio nakuanga na kasoro kidogo. Mũyumbe wa Kibwezi ũmĩlonĩ wa syũa Jessica Mbalu aneena kyathĩnĩ kyu nĩwateta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta ũteyũmbanĩtye kũkwata mbau ndongoi ya ODM nzikayonĩ syake sya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũsu tũkĩte, vala kavindanĩ kau mamwenda Oscar Sudi kũlika mbokinĩ ya kyama kya Wiper. Sisi Wakamba twĩthaa na maũndũ maingĩ. Wakamba sisi ni watu wa furaha, tunaweza ishi na Wajaluo, tunaweza ishi, lakini tuliambia Raila wakati huu aachie Kalonzo Musyoka. Si ndio? Tukutane, tushikane, hii dunia isonge mbele. Na tukifika huko mbele wakati wa siasa, tutaangalia ũndũ tuonaa Kalonzo, nani ako sawa mbele, lakini sisi Wakamba hatujitoshi peke yetu. Bana Sudi, we ũkathi ĩtunĩ. Hata ungekuja huku kwa Wiper. Kana ti ũguo? Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala siasa sya mwaka wa 2022 syambĩĩsye kũkwata mwaki, na ateti ala me ivĩlanĩ na ala mate ivĩlanĩ maendee kũmantha ĩkanda ya kũsoa nayo nthĩnĩ ya ũsakũani wa mwaka ũsu tũkĩte. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Twĩlika vilingi ndũnyũ nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ thooa wa mauta ma ngalĩ ũendee na kwambata, atandĩthya ma ũkui nĩmaendee kũkũnĩka mũno ũtandĩthyanĩ woo. Atandĩthya ma ũkui nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ yu nĩmekwenda silikalĩ ĩlikĩlĩle na kũleelangya mĩtalatala ĩla yĩũkĩte kana ĩla ĩtumĩtw'e mauta mambata nĩ kenda kwĩtaana ũtandĩthya ũla ũkũnĩkĩte vanene. Daniela Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kuma ĩvinda ĩla syĩko sya ũwau wa corona syawetiwe vaa nthĩ ya Kenya, mĩtuo na mĩkalĩle nĩyaalyũkile, na viasala mbingĩ syakwata ũkũnĩko. Viasala ii nĩ wĩvo mũvea wa ũkui, vala mwĩao wa kũolanga ũtalo wa andũ ala meũlika ngalĩnĩ weethĩiwe weekĩwa, na weetha ndũete ũkũno mũnene nthĩnĩ wa ũvonge ũũ. Nataka kuongea juu ya challenges zile tuna face. Abiria wamekatalia 30. Serikali imetukazia ati hadi tubebe watu watano. So chenye tungeomba, hizi sheria za COVID zilegezwe ndio tuweze kupata faida. Kwa sasa tunafanyia mafuta, hakuna faida tunatengeneza. O na kũtw'ĩka mathooa ma mauta maendee na kwambata, silikalĩ ndyaĩsa ũlelelya andũ aa kakanda nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mawĩa moo nĩmaendeea na kũũngama, ũndũ ũla ũendee na kwĩkĩa wĩa woo wĩanĩ mũnene wa ũthela. Tunalemewa kulipa juu ya hizi masheria, so tungeomba tu serikali itulegezee hizi masheria ndio tuweze kufanya kazi kwa njia yenye inafaa, ama bei ipunguzwe ya mafuta ndio tuweze kufaidika. Ĩndĩ twĩ na ũvinyĩĩkĩku mwingĩ mũno vyũ wa mauta, nũndũ kũla tĩnakuaa silingi 50, mauta mavandie wesa kwĩthĩa ona 50 weekĩa mauta ndĩũvikya vala tũnaendaa. Na yu tĩkĩta ũthũkũma, twĩthũkũma tũkesa ĩthĩa tĩthũkũmĩte draw. Tũineena na mwene kĩvĩla woo nĩwaelesya kana ve na wia kana wĩa woo ũendeea na kwĩtha ũendee na ũkwata ũkũno, nũndũ mathooa ma mauta maendee na kwambata, na mwainĩ ũũ mauta mainatheea, vala nĩ ũndũ ũla ũendee na kũete ũkũno mũnene. Ĩngĩ, chairman nĩwaelesya kana ve na ũito nũndũ maitonya kwongeleela mwene nthĩ mathooa, nũndũ o nake aendee na kũelesya kana ethĩĩtwe ndesĩla maũmũnĩ. Tĩkuanaa silingi 50, lakini customer siasya nĩ silingi 30, na mauta nĩw'o mavandĩte. Yu thĩna wĩlikĩla vau ũkesa ĩthĩa ĩ customer wamwĩa silingi 50, na tĩkua andũ atano. Thĩna wĩlikĩla vau ũkesa ĩthĩa tamea ĩ 30, tamea ĩ 50, metwe ĩ 30, ũkesa ĩthĩa namo tĩkua andũ atano, ũkesa ĩthĩa ve thĩna. Thĩna wĩlikĩla vau. Yu mateleva nĩmekaĩla mũvea wa kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta kũmaseũvĩsya mathooa asu nĩ kenda kũtangĩĩa mawĩa moo, maelesya kana ũndũ ũsu now'o ũtonya kũtangĩĩa viasala ii, ĩndĩ vaendeea na kũũngamĩlwa vu, viasala ii nitonya kũvalũka vanene. Mĩao ĩtheew'e o vaini wĩsa ĩthĩa maũndũ nĩmasongwa nesa, tĩavinyĩĩe mũno mũsumbĩ kwa ũkuvĩ. O na angĩ makaemwa nĩ kũĩva mota sya ene, mekĩta umya sivea makakĩta ũtamu nĩ kana matonye kũĩva ene. Wesa kwĩthĩa ĩ mbiasala nĩthũkie nũndũ wa mauta. Mauta me ĩũlũ mũno, kwoou nĩtũũkũlya mũsumbĩ waitũ atũtheesye mauta, wĩse kwĩthĩa kĩla kĩndũ no kyasyoka ũndũ kĩnavw'ana. Ĩĩ. Ve na mũisyo mũnene wa anake ala mathũkũmaa mũveanĩ wa ũkui kwasya mawĩa na kũlika ndawanĩ sya ũmila, ethĩwa kakanda ka mĩao ĩsu kaileelw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa imwana wa Mbukoni FC kauntinĩ ya Masakũ nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kũmaĩlĩlya kĩwanza kya Lilongwe Stadium, maiteta kana kĩwanza kĩu nĩkyanangĩkĩte mũno. Aineena na Mũtongoi TV, kocha wa timu ũũ Mũtũa Nzivo nĩwasya kana silikalĩ nĩvathĩte mũika. Ayelesya ve na mũisyo mũnene wa amũika kwĩkũnĩa ndawanĩ sya kũmila. Daniela Mwongela nĩwasyokethya na ĩ livoti. Ĩvinda yĩĩ Super League yambĩĩie na anake ma timu wa Mbukoni kũkũtha timu wa Manza mbao 2 kwa 1. Yu anake ma timu wa Mbukoni FC nĩmookĩlya kĩĩo kwa silikalĩ kũseũvya kĩwanza kĩĩ kya Lilongwe kĩla methĩĩtwe maithaũkĩa kwa ĩvinda yĩasa. Kĩwanza kĩĩ kya vaa ũkalya vaa yolũ ngalĩko ĩno, ngalĩko nĩya, nũona ve mũthanga ũla ũmũnthĩ nĩwatũtatisa. Na no ũkũlyo kwa atongoi maitũ ĩsĩthĩa ĩ, nĩ mũthanga ũsu no wavetwa, nũndũ nũtũsumbũa ĩla tũũkũna mũvĩla, nũndũ wĩtĩtwa kĩwanzanĩ nthĩnĩ. Kĩla kĩngĩ kya kelĩ, walilya kĩwanza kĩĩ kitũ, kĩvyaa naĩ, nĩ kĩthũku vyũ. Ona player no atũlĩkĩle kũũ vyũ. Akatũlĩkĩla vo kũũ. Nũndũ nĩkĩna maliko, na tĩwĩa kwa silikalĩ ya kaunti na silikalĩ nene ĩtũtemee kĩwanza, ĩtũseũvĩsye kĩwanza, nĩ kenda anake masũvĩĩke. Anake ma timu ila syĩthĩĩtwe syĩthaũkĩa kĩwanzanĩ kĩĩ nĩ mevo ma timu ya Mũtitũnĩ Sport Inn, Baraka FC, Kasinga FC, anake ma Changanga o vamwe na timu ingĩ ila ikomanĩaa kĩwanzanĩ kĩĩ, vala yu kĩwanza kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩendee na kwanangĩka kĩteũseũvw'a kwa ĩvinda yĩasa. Na watata ũsisya vaa, vai vandũ vangĩ ve kĩwanza na kyaanangĩka, mateũtũseũvĩsya ũkethaa yĩ mũisyo mũnene kwa athaũki ĩla tĩũthaũka. Kwoou tĩkũlya mavike ũtũseũvĩsya na ĩtĩũshukuru. Anake aa nĩmekũelesya kana mathaũ aa nĩmo makwatanasya anake, na mathaũ aa maema ũsingatĩĩwa, anake nĩmeelelũka na maisyoka makosokosonĩ ma kũtũmĩa ndawa sya ũmila, vala tũineena na coach wa timu ĩno ya Mbukoni waelesya kana atongoi nĩmaĩlĩte kũsũvĩa mathaũ aa nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana anake nĩmaendeea na kwĩana. Tĩkũlya wĩsethĩa ĩkũumĩla sponsors ingĩ ikongeleela na timu ingĩ ikongelekeela nĩ kenda at least tĩkekalya anake maitũ nesa kana tĩkamaunya maũndũnĩ nĩ kenda ĩla tĩũthaũka mũvĩla nũtonya ũtethya anake mũno nũndũ nũtonya ũmasianĩsya na maũthũku maingĩ. Mayĩtothi ũnyw'a vangi, matĩtothi ĩka maũndũ angĩ mathũku, nĩmethaa makwatĩĩwe ĩvinda yĩla metha games. Na games nĩ nzeo nũndũ nitumaa mũndũ etha na ũima wa mwĩĩ. Na aketha e fit, aketha e sawa, no kĩtaithĩa ndatonya ũkwatwa e maũũ mĩtũkĩ. Ũngĩ ũkũlyo nĩ ũnye kwa atongoi kũkwata mbau timu ii na kũmatetheesya kũũa ngũa sya mathaũ, mũvĩla, o vamwe na kwambĩlĩlya ligi ingĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mathaũ na talendi nĩsyaendeea na kwĩana. Ligi ĩĩ yĩtawa Super Cup, tũorganiziĩte o ta ilavu. Atongoi ma kũu mayatũorganizĩa league. Maorganizĩaa o tournament. Kwoou twonie nũseo tĩkaseũvya league, ũkethĩa athaũki me mbĩsĩ na team syĩ mbĩsĩ. Nũndũ watata ũsisya league ya FKF, ĩla yĩvo, nĩ very expensive kwitũ kũ register. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kĩwanzanĩ kya Lilongwe. Na mũthyanĩ kana mathaũ ma Makueni County League nĩmaendeeie vala mathaũ thanthatũ mathaũkiwe vate thĩna. Ona wĩ o vo nĩ kana ĩthaũ katĩkatĩ wa Kibwezi FC na Malembwa United nĩyũngamiwe ndatĩkanĩ ya 76 ĩtina wa nduuthĩ kumĩla kĩwanzanĩ kĩla mathaũ aa meũthaũkĩawa. Maũvoo meweta kana nduuthĩ syumĩlile ĩtina wa timu wa Kibwezi FC kwambĩĩa kũteta kana refarii nũkwendeesya timu wa Malembwa. Kennedy Mũlinge nũkũsĩĩie nduuthĩ isu na yĩ vaa nĩ ngewa yake. Timu kuma isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Makueni nilikile kĩwanzanĩ kũthimana vinya nthĩnĩ wa ĩthaũ ya Makueni County League, ĩla nĩ ligi yambĩĩsw'e kauntinĩ ĩno ya Makueni kũthima inengo sya kũthela katulũ katĩkatĩ wa mũika na kũkĩlya inengo io na vamwe na kũsiĩĩa mũika aa kũlika mĩtuonĩ mĩthũku. Kĩwanzanĩ kya Kathiaka nĩkũkũsĩiwe ĩthaũ ya kwendeesya na kũtanĩthya katĩkatĩ wa kĩlavu kya Kibwezi United na kĩla kya Malembwa FC, ĩndĩ ĩthaũ yĩĩ yĩnavika mũthya ĩtina wa nduuthĩ kwambĩĩw'a nĩ athaũki ma kĩlavu kya Kibwezi na kĩla kĩ nthĩ kwa mbao 3 kwa 1, maiteta kana refari wa ĩthaũ yĩĩ nũkwendeesya kĩlavu kya Malembwa. Ĩthaũ yĩĩ yambĩĩsye nesa vala kĩlavu kya Kibwezi United kĩvungie mbao ya mbee ndatĩkanĩ sya mbee. Vala ndatĩkanĩ mbũthũ ĩtina kĩlavu kya Malembwa kĩkomboie mbao ĩsu kwĩsĩla Emmanuel Mwanzĩa, ĩtina wa goalkeeper wa Kibwezi United kũema kũkwata mũvĩla kĩlũmyo. Meli ya Kibwezi United yonekie yambĩĩsya ũkwama ĩtina wa kũthĩnĩkwa mbao ya kelĩ kĩvĩndĩ kya mbee kyũkĩte ũthela, na ĩndĩ ya katatũ kĩvĩndĩ kya kelĩ kĩ katĩ, vala ndatĩka mbũthũ ĩtina nduuthĩ syambĩĩsye. Tũineena na kocha wa Kibwezi United nũtũlile mũtĩ nzama ya mathaũ vaa Kenya, FKF, kwa kwĩtĩkĩlya marefarii kũvuvĩthya mũvĩla ve kĩlavu kya mũsyĩ katĩkatĩ wa timu ila siũthaũka, awĩta ta kyo kyothothie nduuthĩ ĩthaũnĩ yĩu. Refarii ũsu nĩ wa mũsyĩ, nũndũ syĩndũ ila siũtendeka nĩ just tackling, ainengana kadi. Ĩ yitũ, ainengana kwa opponent. Ĩthĩa foul nĩ yitũ, ailea ũtũnenga, ainenga opponent. Na ndekwenda ũtwĩthikĩĩsya kĩndũ kya mbee. Na twesa realize nĩ mũndũ wa mũsyĩ. Na ndekwenda kwĩw'a ũndũ tũũneena. Na itũ tũikwenda, ĩthĩa nĩ referee, ona itũ ene mũsyĩ, twĩnengawa referee wa home, na twĩ nake. Twĩna referee wa mũsyĩ, na twĩnengawa we, twetewa mareferee kuma nza. Nĩkĩ mo monengwa referee wa mũsyĩ? Kochi wa Malembwa, Peter Mwanzia, nũtũngĩthisye ndeto ii, aitũla mũtĩ athaũki ma Kibwezi United kwa kũkosa ndaĩa kĩwanzanĩ. Kĩla kyakũsĩĩwa masaanĩ ta asu o game ĩendeete nĩ kĩndũ kĩte kĩseo, na nĩ kĩndũ ndekũ expect ya timu ya Kibwezi maumĩlye kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ nĩ andũ experienced, nĩ andũ mathaũkĩte game mbingĩ, na maĩlĩte kwĩthĩa mayonany'a level ĩũlũ mũno vyũ ya discipline. Mũthaũki kũikwata referee nĩ kĩndũ kĩte kĩseo, na nĩ kĩkwonany'a kana mũthaũki ũsu ndena discipline nthĩnĩ wake, na ndena ĩla passion ya football nthĩnĩ wake. Peter o ĩngĩ nũwetie kana wĩa woo nĩ kũthaũka mathaũ ũndũ mavangĩtwe, ĩndĩ ti kũsakũa marefarii ma ũvuvĩthya mathaũ. Issue ya referee ĩla moweta. Ithyĩ ta club, timu ndĩsomana yũkĩte ũthaũka na referee wĩva. Ma referee isu nĩ responsibility ya FKF officials. Ithyĩ tũnengawe fixtures, tĩkaonwa ĩvinda ĩna tĩketha na game, lakini tĩtavasya ũketha na referee mũna, tĩtavasya ũketha na fourth official mũna. Kwoou katika ka FKF officials, isu nĩ responsibility yoo. Makoch aa onthe nĩmendete nzama ya mathaũ vaa Kenya, FKF, kũĩkĩĩthya kana marefarii nĩmavuvĩthya mathaũ vaasa na mĩsyĩ kwoo. FKF officials ala makwete kĩu no masisye maka balance, ũkethĩa ketha no referee umĩte ngalĩko ĩno atwawe va, atwawe side ĩngĩ, etha no syama kĩndũ kana mali, nĩ kana ũla ũsu waku, nĩ kana akoka, nĩ kana wĩse ĩthĩa vaĩ na mĩvutano ĩsu, nũndũ mũndũ ayenda kũmantha wini amanthaa na nzĩa syonthe. The same same KFF maĩlĩte kumya referee vaasa na security, nũndũ twĩkwona tũtonya pia kũthaũka vandũ ata vate security. Nthĩnĩ wa mathaũ angĩ ma ligi ĩĩ, kana Mũtongoi FC ĩkũnĩwe 1 kwa 0 nĩ Nunguni FC, Emali FC mĩnanya vinya na Sultan FC ĩtina wa ĩthaũ yoo kũthela mbao 1 kwa 1, vala Nzio FC namo meananisye vinya na Ukia Super Boys ĩtina wa kuma 0 kwa 0 ĩthaũnĩ yoo. Timu ya Kyongwana FC na ĩla ya Kalamba Sharks ĩnengiwe ũsindi wa mbao 2 mathaũnĩ moo, ĩtina wa asindani moo ala nĩ Nzeveni FC na Katunda FC kũema kũvika kĩwanzanĩ ũndũ veĩvangĩtwe. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kathiaka Kĩsayanĩ, Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, nĩ Kennedy Mũlinge. Saa 4:21 nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 kũvikĩa vau twavika mũthya wa saa isu 4:21. Nĩ mũvea kwa ala angĩ onthe mavikĩa na kũkwaĩlĩlya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twatetheanĩsya nake Sharon Ndinda vaa nthĩnĩ wa studio kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ kuma kwakwa ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũvomete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha.